O, mhen bach. Helo, Sali Mali. Helo chi'ch dau. A shwt ma Nicw Nacw heddi te? Gweddol. Mae Wncwl Jac bob amser yn gwneud hynna. Ydy. Wel, dyna welliant. Ti'n edrych yn llawer gwell pan wyt ti'n gwenu. A be wyt ti ag Wncwl Jac yn mynd i wneud heddi te? Rhywbeth diddorol, siŵr o fod? Dwi ddim eisiau mynd at y deintydd. Dwi ddim yn mynd. O, wela i. Ddim eisiau mynd at y deintydd. Nac ydw. A dyna pam wyt ti'n edrych yn ddiflas? Ia. Ond dwi 'di deud a deud wrtho fo nad oes dim isio bod ofn mynd at y ddeintydd. Wrth gwrs ni. Nawr te, be alla i wneud, gwed, i dy ala di i dimlo'n well? Dwi'n gwybod. Beth am un o'r brechdanau 'ma, afal mawr coch a diod o laeth? Ella. O, tyd, nicw nacw. Mi fysa ti'n licio hynna, bysat? Dyna ni. Llaeth oer ffresh. Neiff hwnna ddim niwed o gwbl i dy ddannedd di, nicw nacw. Na'r frechdan 'ma, na'r afal mawr coch. Dyma ni. Diolch, Sali Mali. Ia, diolch, Sali Mali. Popeth yn iawn. Nawr te, Jac, be gymri di? Gymra i ddarn o gacan. O, o, na. Gymra i ddiod o lefrith a brechdan. Yr un fath â nicw nacw. Iawn, Jac. Dyna pam fod dannedd gwyn pert gyda'r Wncwl Jac nicw nacw. Pam? Achos i fod e'n bwyta bwyd iach, fel afal, a ag yfed llaeth. Ia. Dyna ti. Reit, mi a i'r cefen am funud tra bo chi'ch dau'n hapus fan hyn. O, yndan, yn hapus iawn. Yntydan, nicw nacw? Nac dan, dydw i ddim yn hapus a dydw i ddim yn mynd at y deintydd. Hei, Jac, dere â brechdan fach i fi. Mop, ti sy 'na. O, faint o weithiau ti isio deud wrtho ti am bidio gwneud hynna? Heia Mop, golchi llestri. O, shwmae, butt! Nawr te, ble mae'r frechdan 'na, Jaco? Dim ffiars o beryg. O, plis, Uncle Jac, rhowch frechdan i Mop. O, da machgen i. O'r gora. Be wedes di? O'r gora! O! O, ma' pethe'n gwella 'ma. Mae'n rhaid i ti, Nicw Nacw, ddod yn fwy aml. Ble mae llwy bren a sosban bach, mop golchi llestri? O! O! O, ma' nhw'n cysgu'n drwm. Yndyn ma' nhw. O, mi hoffwn i eu gweld nhw. O, ma' nhw'n cysgu'n drwm, Nicw Nacw. O. Nawr te, Jac, ble mae'r frechdan 'ma? Dyma ti. O, diolch. O, sbia, Uncle Jac! Sbia ar be mae mop golchi llestri yn wneud. O, mop? Be ti'n meddwl ti'n neud? Rho gorau iddi! O, wyt ti'n ynghlwad i? O, mop, dwyda'r sgidia fi. Esgidia fi? Esgidiau fi? O! Esgusoda fi! Am y tro! Ond paid â gwneud hynna o flaen y hogyn 'ma eto. O! Esgidiau fi! Ac mi ro't ti fod i fwyta'r crystiau 'ma hefyd, ddim i taflu nhw dros y lle i gyd fatha spaghetti! Spaghetti? Spaghetti? O! Confetti wyt ti'n feddwl, Jac? Ia, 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 dyna ddudish i ynde? O na, spaghetti ddwedest di. Wel nac un ta. O ie te ddim. Nac. Ie, ie, ie. O. O, be sy'n bod, Nicw bach? Dwi ddim eisiau mynd at y deintydd. O, wi'n gweld. Ond sdim isie ti boeni, Nicw. Na, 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 paid ti â phoeni am fynd at y deintydd. Dwi yn. Ugh, hen foi iawn yw e. Wi'n ei nabod yn iawn. Wyt ti, Mop? O, ydw siŵr. A gwed ti wrtho fe, bydd mop golchi llestri yn ei sorto fe mas os fydd rhaid. Mae y deintydd am dy weld ti a mae'r deintydd yw dy ffrind. Paid â phoeni, paid ag ofni, paid â becso dim. A thrwy y cyfan nicw ti a gofio hyn, pan fydd y deintydd wedi cwpla, chei di sticker a chei fynd. A bang, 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 os yw eich dant yn dost, rhaid i'r hen ddant na ddod mas heb os. Bang, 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 trwy'r dydd a nos, rhaid mynd i weld y deintydd heddiw. Mae y deintydd am dy weld ti am mae'r deintydd yw dy ffrind. Paid â phoeni, paid â gofni, paid â becso dim. A thrwy y cyfan nicw ti a gofio hyn, pan fydd y deintydd wedi cwpla, cei di sticker a chei fynd. Llenwi twll, dyna waith y dyn. Nid ynni'r dant sy'n eich gwneud yn flin, y dant sy'n eich cadw chi ar ddihun. Rhaid mynd i weld y deintydd heddiw. Mae y deintydd am dy weld ti a mae'r deintydd yw dy ffrind. Paid â phoeni, paid ag ofni, paid â becso dim. A thrwy y cyfan nicw tria gofio hyn, pan fydd y deintydd wedi cwpla, Cei di sticker a chei fynd. Mae y deintydd am dy weld ti, a mae'r deintydd yw dy ffrind. Paid â phoeni, paid ag ofni, paid â becso dim. Trwy y cyfan nicw ti a gofio hyn, pan fydd y deintydd wedi cwpla, cei di sticker a chei fynd. Ww, mae Sali Mali'n dwad! Reit, Andy, nôl at y bwrdd 'na. A dim gair wrth Sali Mali, cofia wan. Wel, mae rhywun yn edrych yn hapus iawn erbyn hyn, ddwedwn i. Jac y jôc, beth yw hyn? Beth wa? Y cryste 'ma. O ia, y crysa 'ma. Crys-te, Jac. Wel ia, hynny hefyd ia. Wel ie. Welest di'r fath beth eriôd nicw nacw. Dy wncwl Jac ddim yn bwyta'i gryste. O, ia, wel, ond... Ie, wel, beth? Wel, drycha ma nicw nacw 'di bita bob crwstyn. Sdim cwilydd arno ti, gwed. Dyna pam ma gwallt dy wncwl Jac yn syth fel poker nicw nacw. Am nad yw e'n bita'i gryste. Pe bai e yn bwyta'i grystie, mi fydde llond pen o wallt cyrls 'dag e i gyd. Wyt ti 'di clywed stori am wlad y fflwffie, Nicw Nacw? Na? Reit, stori amdani te. Reit. Wel, pan o'n i'n groten fach, O'n i ddim yn bita'n nghrystiau chwaith. Ro'n i'n 'u cuddio nhw. Ond rhyw sut neu gilydd, mi fydde Mam bob amser yn dod o hyd iddyn nhw. Ac yn deutha i, Sali Mali, os na wnei di fwyta dy grystiau, mi fydd yn rhaid i ni fynd ar wib i wlad y fflwffie. Wel, ro'n i'n chwerthin bob tro o'dd Mam yn dweud 'ny. Ond wedyn, 'swn i'n gofyn, Mam, sut le sydd yng ngwlad y fflwffie? A mi fydde Mam yn ateb fel hyn. Deg o ddynion bach y grisie yn mynd ar wib i wlad y fflwffie. Lle rhyfedd iawn yw gwlad y fflwffie. Mae'r dydd yn nos, a'r nosau'n ddyddiau. Mae pawb yn yfed te o fflasgiau a byth yn bwyta dim ond crystie. A brysio nôl o wlad y fflwffie wnaeth deg o ddynion bach a grisie. A dyna pam dw i'n bwyta 'nghrystiau i gyd hyd at heddi. Reit te Jac y Jwc, erbyn y doi nôl dw i eisiau gweld pob crwstyn wedi mynd. Neu fydd yn rhaid i ni fynd ar wib i wlad y fflwffie, ond bydd e nicw nacw. A 'na ni. O, ga i ddod gyda ti i wlad y fflwffiaid, Jac? Mop y gnawas i ti! Gwneud i fi gael y bai am beidio bwyta'r crustiau 'ma. Ei, beth wyt ti'n golygu wneud â'r rheina? Dwi ddim eisiau nhw. O, dwi ddim eisiau nhw chwaith. Wel, rho nhw yn dy boced te. O, o, mop. O ryw ddiwrnod de. O, ma' dy Wncwl Jac yn gallu bod yn fachgen da wedi'r cwbl, nicw nacw. Ac rwyt tithe'n mynd i fod yn fachgen da on'd wyt ti, a mynd at dy deintydd. Os ei di, rwy'n addo y bydd llwy bren a sosban fach ar ddi hun erbyn y doi di nôl. Wir yr? O, wir yr yr yr, wi'n addo. Tyd, Uncle Jack, dwi eisiau dod nôl i weld mop gochi llestri, llwy bren a sosban fach. O, ia, iawn. Ne, wela i di mewn munud, Nicw. O, da ni'n mynd, Sali Mali! O, jiw, jiw. Be, da chi'n mynd at y deintydd te? Wrth gwrs, byddwn ni ddim yn hir, Sali Mali. O. Beth oedd yn y brechdanau yma, tybed? O, o, da ni nôl, Sali Mali. Wel, dyna gloi. Sut ath i te? Ges i sticker am fod yn hogyn da. Wel, na ti fachgen dewr. A doedd dim angen tre... tre... a treners o gwbl. Triniaeth, Jack. O ia, hwnnw hefyd. Wel, dwi'n siŵr y galli di gael hufen iâ nawr am fod yn fachgen mor ddewr. Ie? Ie. Reit o te. Dyma ni. O, un. Dau. Trin arall. Ia, plis. Iawn te. O. Tri. A, sos mefus? Ia, plis. Ocê. O, ia. O ie. Isio lot o hwnna. Dyma ni. O. A biscuit, ymbarel a llwy. Diolch yn fawr, Sali Mali. Croeso, Nicw Nacw. Wel, Jack, sut yn y byd mawr y ces di Nicw Nacw i newid i feddwl a mynd at y deintydd mor ddi-ffwdan? Tydi'r cefn am i eglurau. Dy stori di wnaeth y tric, wyddost ti. Wir, wel yn neis. Nawr te, dewch ymlaen y ferched, mae Nicw wedi dod nôl. Helo, chi'ch tair. O, o, helo, Nicw Nacw. O, fues ti dy'r deintydd? Do. O, a, a, a fues ti'n fachgen dewr iawn. Do, ges i sticker am fod yn hogyn da. O, wyt ti'n lawer mwy dewr na fi. Fysen ni ddim yn licio mynd at y deintydd. O, dy dim problem. O.